Wakire Jose Wairero Yandonsia so ndigereti na gotegerera engata ya mwenyeti ngenshingima Marietane Jeremiah Olina Ontiri Lituke liga lya 12 ase omutienyi ogatatu nigonda geto kwaligania nainde ase engana ya kabira ase chume igorogo twakwanete buri nga death yani death death rideni a daily decision no konacha wakera lituko rideni no konacha agochora kwao wakera lituko pero tukaligereria mangana mangenga ngakia madeni arago chande sorry ngakia madeni arago chande agere no kogendera to gendera asili tukulia era singincho chinga kingombwata chinga chinsa chinge sana gokwanera ringane lirikoro kwanga rideni litukulia watu atete twale okwanera eginto yegoro kwanga borrowing and spending kusaba na kutumeka kose gokorera chi wasaba umwanjani onyolenga yene lesson yechumeye na nigo togendete ya mase yamo marieta na una nagotebia chere mauri nonti na nigo ndete kuligereria na gotegerera abagushi global radio bueno ase lituke liga lialero ase lituke liga lialero ngokwanera tolelinga na una natika gogotebia likoro kunga borrowing and spending mobani Elisha samani na watu wako lete goro mubani Elisha na watu wako lete goro ase kebungo kia abaruti ya kabere isano namo kebungo kia gatano agasaba kia na watu wako lete nkwana lelinga neli morioka elinde ngotige ogenda neli tukuliao agasaba ekera asaba egeshire aye wachi gokorere mirimo egesiekia osegesiekebe agakewa kagenda roche mbarabare angenengagu agachaka watia omote aliase alenge ange mbarabare no roche egesiekebe egesireke omoto gachomoka na ekero omoto chomoka wegesire okaguroche agechanda kigma aba bandi barenge komo bakamana komo bolia bakaondoka sana bagatebanga obe oh no my lord umobani o makalera na gotebanga mangana asalikira ninki gosegia asalika ekerongoligereria ate abagatebanga it was borrowed egesireke nigo yasabire ono mwanchani karo twikirete maragoba na twatebete abandu buno mugusi atebete maragoba egocia kero kwanya olirenga wasabire gento kiabande na ogende ogisalie kero kende gesalike nige nkore go chandeka ekoirianyeka gwakuminga ngaki ngocha gokora elinde ngakaneshireyo wono ogosaba borrowing ine verb lingana lyo gokora enchirende no eguribaga liegento gete getali kia ora kinikire kia bane ego ibageri okoewa ego libwate responsibility ngago ikore ndenge kiwasoba na ando gotiana nga egentege kene ningete nere goikera nkoira niribuna kiarenge egesiekebe no nyene chibesa na chiroje na mchibwate such a responsibility ngabuna nasaba na bongo nyara koba ngokoira nilia ego there are more consequences kubwa monegero sabete chibesa na ande tuli kunyara kuhirania dokaligereria nga inkige kobekero gwasabire chibesa tuli kuhirania one of the consequences yere mbeki manelinga abanyasira bao igo bago chakogosakora igo bakogosakora enchirende baene kinga chibesa chiabo chiranire as chiarwete korora tuli byombalinka kero gwasabire abantu washinyiru kuhirania abagocha ikera chibwata osaba twata chibesa ikero kwa misuse watumikire obenko bwata consequences yagera abantu bachicha
bagusakora encherende babugulia enibo yao kusudi bairanie ekikogaramia ekikoira libaga ekikobantenera yekibasa kiri kwirete kuna bono onyene ngombe kwabwate kero kende ya bolire abantu na omo semeretinga mabere nko yali tole wiki eye gesieke bono gwasunywa kana kibesa omuntu cha bugoranye kinyore kigwe bate bange ngombe elia nero tukwirinde aiwe pinch ekiagera komisi yusi kibesa usogota chira ni buna kolengana kwalieteira neginteke besana onye negari wa kwabugure tiriden wasinyiru wakana ningi yekoba abanyene gali nigo bagucha babugulie gali yabo bagotiga kitayego onye nenyomba abanyene nigo bagucha basiega ekyagara wasinyiru gotwara responsibility buna kwaliete iranga I'll be responsible ase okogaramia aso kwira ni kibesa osekwira ni sira buna kolenga natigire hoteba bono sababu yoka na gotenga lero lingana ngukwana iguru ya borrowing and spending na eli rasi lesson ito litu kulia Jumapili asibali mwalenga mwananchi chinga kichemara baba bono the only reason we borrow money is to spend it sababu yoka togo sabera chibesa lelinga tojitumeke na gojitumeka gokora ayato tungeti ayato lengete gojitumeka gokora buna kolengana tuyigwetenga nebwanete tokole abanjani ekero ogusaba kibesa nigo ogochitumeka kolende the financial risk we take is in presuming that we have the ability to repay oba kongutugo twara a financial responsibility obanchi na akorolire mamunatali na akorolire mbia mono keima kefo banchi kurujise muchia Massachusetts Vera mbia mono Joseph Junior Robert Nyariki mbia mono keima bono una nari goteba asante sana mbia konyore feedback garo mondige tinga mbia mombu ateta bwa sembeo mbia eliogi liligocha mbia bichegocha mwandikira una linko banya bono ekero gusaba kibesa eganga yo gusaba kibesa no gochitumeka bon responsible risk yegocha ani oboro aso gusaba kibesa ekyo gochitumeka nelinga abantu igobwate kerengera lyonga kibesa eki ninjenjira ni musuko okuna kwa semeligo tuara in that to tuara financial surprises in the future korende garoto go some kitabu kia umorandi Ecclesiastes chapter 8 verse 7 eko gotebi ngonde tayo umanyete ayankyo inchirende the future is unknown toko manyenge ko ba ankyo ogote banga kero kine ninjengese indagana na asimekire buya egesiekebe embura yasira embura yasira pia borapi ebimeli wasimegete biasalika biakwa bikoba kero kene gwateba twararira mangana koba omuyibori osemelike gimango omwana one na amosomirie ngochiare gonkonya liriagira chwetiri igatara chikuri no mushara mubasoka no omwana oyobora bono ebintu byakorekanire asobugimobo ebibe by the way obugima it is ought to be unfair to se kwera ngo bugimobo bora so unfair yes na obo bwana to ko unfair si chinga chinyinge ekiagera sensei mechando na bororo na yeso to debatinga nya saturusi ase mechando ya ase mechando lakini atokonye tura ase mechando bono buyamara marube jeff ngo kwana de teke mwega bono igengana ne ringa ba amurandi na anake mu yasabanga the future is unknown igekero wasabiri kibesa igobwato gosemeria nga no chikuchia kana chinga kichiamutu nege siekebe chinga kichiamutu uno murandi yagoteba chira unknown yani gosemeri kwa matuka enkororo lakini tumanyeti ningi gego chikoba lakini tobwato gosemeri nga ntochiko tuara financial surprises in the future bono igo asingin jutu tamanye tingi yeko bamotu igo gosaba tibesa igo kobwate a financial risk igo togo saba tibesa ditugole yago tane to kwanera borrowing and spending igo togo saba tibesa tubwate kirenganga tojigo jutumeka buya korende amate munaro the temptation to spend what we have
chibese chitubwata amate munaro ro kwaro akayanga kayawata banga bumura cheda jentigale amate munaro liri kwanyore chibese igotagete ko usino bolemo ko ngabantu barwale wata banga nabana atagete lakini tiganda rashugulikira oborwaire nabere bya gushugulikira into ne bya at first lakini egento ngukwanera nkeringa amate munaro roro yogotumeka chiritubwate nonye chisabire nigo togote munga tunyare ko ba togo chitumeka bono ekara wate mirwege siekebe wachitumeka nabo chigo korago chigo twaro omochando gose obokong obonene kingima sama tukamoto. Indeed, spending borrowed money allows many of us to live in ways that we can't afford. Komenyera chibe so sabete chiko ko chanda ekinegento ke ko chanda omenyere obogmota afford kabisa. Asing injo ba saboro bono bo koroma okoigunga mura na ba sara asini ni kwari kuchira no kogorora amboriga amanyinga arambo kebuya lakini kwaro ranga asing injo mbwati chibesa tiganya ale ko ba ngoso kenjira gitiga na inchendo rokane elinde watumeka chibesa cho asenjera etabwana bati roda mbaso mbiye mono kengima agai barube Jeff nabongoroche kurwa mogondo do katari ora matuka ya mbiyamono kingma sandi sana mwalimu nyanchonga na korore mbiyamono Jeff ntokwa na sandi sana mwalimu Samuel nyanchonga kuru chinsemo cha Wichita Kansas mbiyamono kingma ono ekerenga twangenda to kwana rangelinga gosaba na gotumeka chibesa toikirasi wasabiri chibesa amatemwa chire ochitumeke egesieke pe wachitumekire bono gosaba chibesa goso dumeka chibesa so sabete igego tokora tuamenya obogima totali kunyara wa afford yani asing no nkwale kunyara kugora no ni sukari amatukana na bakora without sukari lakini asing injo bwato pobesa bosabire watanga bamura mugati na konyorore weekend matiganda radio mugati koko ika McDonald's wate banga ndagera nerega kwigunda bantu ngo etabara lakini asingincho wasabete chibesa kwegunga bona asingincho chubwata achakoro mu mubuko wate banga tikangole gintu giti kwaro raisi minire ya chirenyi kero umuntu ngo kwanare iPhone X na bebe yabantu bamonene tobe dynamic na intunto tukumayaga lakini gotumeka chibesa chiabande obwate osabete aso kwegokya ego kora kwa menyo bo motanyara wa afford amate munaro romono. Temptation to borrow and spend is the heartbeat of a consumer culture that affects the rich and the poor. When tempted, we should seek God's provision because borrowing can be a curse. Kero tuwa chande kile kingma tuwa temirwe na batoko ligia God's guidance ekiagera ogosaba na bogo ogosaba okukabesa na bogo koba na bogo kobe egendo togoro kangige susuro osokoragere wasi familia na omomenyete buya oyo mogendo saba amadeni momenyere ta amadeni bunoko na kuli umushara ko ngali deni rintu akorete kwali kora gochiararo mwatigana nade ewiki yo mutinyo yo mulinchara asingenjo ya madeni abana batigara getiriana endagera ya burumuki amarwoira acha abantu basinyuko kenderana no nyine into gilimo danga paycheck to paycheck bantu bane bamenyeti no ankuru paycheck to paycheck ekyagere paycheck bunego ika okonyonga madeni arororo aitani ti umushara yagenda yonsi piororo hando ake sabunga kina kiriri ne kinkobogoli elinde igonga ogosaba amadeni amakabeso nabakoba egesusuro nabakoba okoragererwa gochase familia gochase kinyoro gochase omochi nagia kogera yo mtunya lingo mjamono lista tumedo seni ujezi yogotoka na kia kogera tokoligerere serikali aita ndo bakwegera linga ya sabire mono ekiagara to gwake sabunga amatukale mutwe abana baitu onye nto gwakana madeni ai abana baitu bachiko yakana na bachukuru wika enakia kogera abantu bakona koleranga no onye nense ya Kenya abantu bateke political responsibility ase ogosaba madeni elinde omochie ensi itu ya Kenya bebya lakini on a personal basis asoko gochakera na gonchakera
igo twate bange ere kogeranga bono abantu babanga mbali ntobwate kerenge gigurunga consumer ekero omuntu gotumika yani aye orabo go spend dio ko tari konyora asingincho no bwate chibeso gotumika ekera kige kogera abataka nabanda bachandekire asinchira buneyo abanchani egaro twatemirwe inchira buneyo twachandekire igo toko mwirana no manene tigankore ritukulia rero ne se ringana tolo kwana regoro yogo saba ogo kabesa na gotumeka twacha kera ringana tolo gotanga Elisha umobaniyo nyasaye omanyene agasabe gesire ekera agwati oroko ange agwati omote ange no roche egesire keria omotuwe gesire okabuto kokaguru cha machimi agakumingana kingoche gokora asingincho yama kabeso asingincho asabete neki abande kiaringe wono likale okera ni orosiri e budget yokugorege sire tari kebe kiaye lakini aira nelio manyene olio onyogo chuko gyancha ngangere the same quality igo ogo sabo kona bo koreterera ngano ne ginto tari gocha kugora utari gocha gutwara ayo manyene egerenga ogorere omanyene agetware o spendi chibesa chiao asuko gore gento kyarenga to budget na ndenge ngiri kuchikokonya asinjo wa Canadian omwanchani don't start the bad habit of borrowing money chibesa nechingia na kubwa manega watu wachinyole ni go chiwanza lakini embwa yogo kabesa tiago yechaka ebyombe nebya ebya tokonyire abasane nabaya batokonyire lakini embu yoko na kabesa chibesa koranje don't start that habit yogo saba chibesa onye tayari wasabire chibesa akana buanko uneko nyarekana pay it back as soon as possible. We must learn to spend wisely and be masters of God's money and not be masters by the world's money instead. Ntobwana yatiko ba abateneri bechibesa chinsi gotobwana yatiko abateneri yechibesa chenya sa igo goikatunyare ko batu kwegera gotume kabuya chibesa tobwate bantu mbare bakonyoro besa keiga no ne ndagere tiri kuguru otange ndugiri nata getebona kingo chikora chiatumeka chonze pichonze bimutinyo yo abantu mwatigaranchara asengencho montere chibesa bona chiacha yanga nere yachete immediately ogore chianga the first day 2 days chibesa moshara bonzipi ohelire mutinyo mogima abantu batigaranchara chibesa kwanyole spend it wisely nakobwa mono eyego ko wachi gutwara madeni wate banga chibesa china tuge ko wate banga giwe chiribu wasa wiki ane asabire libusi chie mosha ama ni yara manene ko kwao ne uchipora topo